Dia awak paliang-paliang ganti-ganti. Apa hilang sembahyang lebih kurang doanya makan kau aja. Malah kadang pendek sembahyang orang supaya galeh laku. Boleh celik sujud raya tu Ustaz. Capek nak orang kau salat sunat. Ya kan, ambo pacian tangannya ambo bawa masuk ke dalam kamar sajid. Baca ronya Pak baca kau secapek tu. Sekali saya dibaca Pak. Ndak 3 kali, tu makan waktu mah. Subhanaka Allahumma Rabbana wa bihamdika Allahumma gfirli. Tamakan tak waktu aku ndak nya sujud tak sebentar aja kau. Kalau lama-lama nambo di masjid kau Ustaz, ambo yo ingin je salat sunat. Tapi ambo apa saya ambo simpulkan kan subhanallah tu ambo baca sesuk. Kutiko yang tidak sam. Orang banyak kamambai utang. Kalau ambo lamo ke kada ambo balik ndak jadi orang tu ambil utang nyopai sebab orang ko kebanyakan berutang ko nasi lama di bawah jembatan mau utang lama ambayangkan je.